Cule thawhṭhan ni sunglawi ah ti bantukin dam le lawm tein kan hruaitu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu nan dihlak kan kan zohtu Pathian bia ai hrawmmi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih ṭhabik in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan ram sining cu nan theih cio i Kawlram ah cun zei he dah ka tahchunh ti ahcun atu lio kan nunning cu thingpheh awl a hrawngmi kan lo tiah ka tahchunh ngaite. Mit ralṭha deuhmi le lungthin a ralṭha deuhmi nih cun fawite zong an hrawn ko lai nain duknak a nei i thinphannak a neimi hna nih cun ke ah maw ka tluk lai, vor ah dah ka tluk lai tiah a hrawngmi thingpheh awl a hrawngmi bantuk khi kan lawh lio caan a si. Cucu kan ṭih na bu in mi ṭhenkhat caah cu kan hrawng cuahmah ko i zeidah kan lawh thai te lai. Hmunkip kakip i ummi vialte hna thla na kan campiak bantukin thla kan campiak lengmang ko rih u law zumtu mi hna mi le fa kan aunak Bawipa nih philh lai lo i khatkhat ahcun kan ngaihchiatnak mitthli vialte le awlokchong vansang kan umnak vialte hi kan lunglawmhnak a cantertu ah an cang te ko lai ti kha cu van chim ta ka duhmi si. Tuhi caan ah Pathian bia tawi tein kan i ruah hna lai i van rel colh ko ning law tuzing ah Pathian bia rel ka duhmi Matthai thawngṭha dal 16nak cang 20 le cang ruk khan ka rel lai. Mi nih hin vawlei pumpi hi co hmanh selaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak hnga maw? A miak lai lo. A nunnak kha zeihmanh in a caw ṭhan kho lai lo. Cun Isaiah 43 cang linak ah khan nangmah cu ka caah a sunglawimi na si i kan dawtmi na si. Bawipa nih biathiang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuing caan ah chim ka duhmi cu nunnak sung timi chim ta ka duhmi si. Ka lungthin ah um ngaimi te si. Pathian nih van le vawlei zeizong vialte a ser i minung a ser hna zongah kan theih cia tukmi a si. Cu ahcun minung cu special bak in a kan ser ti cu kan theih cio. Asinain ka van i lunghmui khunmi le van lak khun ka duhmi cu Pathian nih nika thlapa le arfi a chung i vawlei a chung i ummi vialte rili chung i a ummi vialte zong a ser hna tikah khan a bia bak in a ser ko hna i sihmanhsehlaw niruknak a van phanh ahcun minung ka ser cang lai tiah minung a van ser tikah cu minung cu a kut nih a ser lawng si loin cu minung a sermi tlak in a sermi minung kha minung a si colh lo i nunnak ding a baumi pakhat a um. Cucu zeitin thlah si ti si ah kan thei tuk cangmi si i cu minung cu ser tlak in sermi a si ko i zohtu bantuk khi si. Kan sermi vialte bantukin milem sawsawh khi kan lo, minung kan si rih lo. Sinain minung sinak ding caah a herhmi pakhat a um i cucu Pathian nih mipa kha a hnar chungah thaw a chuah hnu caah ti. Cu thaw a chuah hnawh caah minung a si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu nih a fiantermi cu thla si ti si ahcun kan nunnak taktak cu Pathian sin Pathian pekmi thaw bak kha si ti kha a langmi si. Cu Pathian pekmi thaw tel loin cun nunnak hi nun nun khawh a si lo minung caah cun. Saram te pawl hna cu um hna seh ti an nung ko. Sihmanhsehlaw minung ca taktak ah cun Bawipa sin in oxygen thaw kha pek bak kan herhmi si. Cucaah cun minung kan cang kho. Cucaah cun a fiang bakmi cu kan nunnak cu zei ah dah um? Pathian nih a kan pekmi thaw bak in a si ti kha fiang. Cucaah cun atu hi tukum COVID that wave ah cun Tatia hlan ah hin a van lang khunmi cu zeidah a si ti si ahcun oxygen a si i mipi nih oxygen a kan buai i oxygen pek lo cun nunnak a dih ding tampi kan um i mah cu nih cun kan nunnak ah tampi a van ka chapmi cu Pathian nih a kan pekmi oxygen cu vialte kum tampi kan nunpi mi zeitluk in dah man a sung i zeitluk in dah man a neih ti kha fiang chinchin in ka lungthin ah a lang. Tuchun caan ah ruat tu hmanh si a mak taktak mi si. Pathian nih a kan pekmi kha zeitluk in dah man a neih ti kha nihin ni caan a kan hngalhter chin tu ah cang hram ko seh. Caan tampi pei tangka cawk hau loin Bawipa nih oxygen a kan pek i thaw a kan pekmi. Cu bawmtu ahcun thingram hna vialte hna a ser hna i oxygen an chuah i cu minung in a sermi thaw a pekmi hna bawmtu ahcun nihin ni tiang Bawipa nih khua a rak khanmi si. Minung nih tuah chom in ni ca pek chom hau loin Pathian nih a kan pekmi nunnak thaw kha nihin ni caan ah kan hmanmi hi zeitluk in dah a sunlawi ti kha a kan hngalhtertu ah cang hram ko seh. Ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun Pathian nih minung a van ser tikah cun minung a si rih lo, milem bantuk a si. Thaw a hnar chung a van pek lawngah minung a si. Cucaah cun minung cu nunnak a nei ti kha a fiangmi si. Cucaah cun kan nunnak cu hika dah um ti si ahcun thaw a si. Cucaah cun Job nih cun Job a ngan pasarih chungah cun zeitindah ti ti si ahcun nunnak cu thaw men a si ko i meikhu bantuk men a si ko. Kan nunnak cu thaw bantuk men kha si i thaw te bak a kha kan kan pek caah a nungmi kan si caah kan nunnak cu thaw bantuk men a si i meikhu bantuk men a si ko. Cu lawng cu si rih loin Bible ca kan hmuh ṭhanmi cu Pathian le Noah sinah biakamnak an tuah ṭhan i cu ahcun Pathian in Noah sinah bia a kam ṭhanmi cu sa nan ei tikah ti sa nan ei tikah a thi a um bu nan ei lai lo a ti. A ruang cu thi chungah khan nunnak a um tiah a ti ṭhan. Thi chungah khan nunnak a um ṭhan ti. Cucaah cun Bible cabia nih tampi a ṭial lai nain tuzing ah lak ka duh bikmi cu thaw a nunnak a um i thi chungah nunnak a um. Minung kan nunnak kan thi hi a reu dih si ahcun a dih ve ding bak a si taktak. Cucaah cun Noah sinah Pathian nih a rak chimmi cu nunnak cu thi chungah a um caah a sa nan ei tikah a thi a um bu lai lo tiah Noah sinah a rak chim ve mi a si. Cucaah cun minung kan nunnak hi Pathian nih chikkhat te thaw a kan pek i a kan hlanh chommi si. Cu thaw a lak si ahcun a dihmi kan si. Phungchimtu ah a timi si. Thaw na lak kan hna si ahcun minung cu an nunnak a dih tiah a ti. Cucaah cun thaw le thisen chungah kan nunnak hi a um. Cu nunnak cu Bawipa kut ah a ummi si i cu a kan pekmi kha a sunglawi tukmi a si i kan caah hin a sunglawi tukmi man tam tuk a si ti kha kan chim ka duhmi si. Phungchimtu dalkua ahcun a van chim ṭhanmi cu chiandeih thihnak in uico nung cu a ṭha deuh ti. Cu nih cun a langhtermi cu nunnak kha zeitluk in dah a sunlawi ti kha a langhter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Chiandeih cu zeitluk hmanh va ṭhawng si law, saram vialte king va si hmanh siangpahrang va si hmanh si law, a ṭhawn tuk zong a thih i a nunnak a dih a si ahcun santlaihnak a nei ti lo. Cu nak cha cun uico te kha an nun ko rih si ahcun uico te kha a ṭha deuh tiah a ti. Cucaah cun nunnak hi zeitluk in dah a sunlawi ti kha a langhtermi si. Zei bantukin mirum kan si i, zei bantuk mi ṭhawng kan si i, mi nih upatmi kan si i, vawlei cung vialte thil kan neih hmanh ah khan kan nunnak hi a dih bak a si si ahcun a dih taktak khi a si cang i santlaihnak khi a minung caah kan nei ti lo. A thimi kan si hnu ahcun santlaihnak kha minung caah kan nei ti lo i cu nak cha cun mi nih zeirel lomi te a rak nung hna santlaihnak an nei deuh kha langhtermi si. Salm 90 chungah cun minung kan nunnak cu a ti ṭhan i kum 70 a si i kan thazaang a ṭhawn deuh si ahcun kum 80 a si. Cu tiang cu amah khan bak in va nung rih u law a tam kho taktak mi a si. Kum 70 kum 80 cu tuak ah hin atu kan nun ning kan sining le bang in cun a tuak hmanh hi tuak khawh ding a si lo. Hi kum 70 le kum 80 bak khi amah khan a nung ding si law a tam kho. Asinain a dang ah cun Bible ca nih cun nunnak cu zei he dah a tahchun ṭhan ti a si ahcun thadem he a tah a tahchun i tikhu he a tahchun i pangpar he a tahchun i pangpar bantuk thadem bantuk pangpar zong a rak a rak par i a dawh ngai tiah kan hmuh na tein a uai ṭhan bantuk a ti. Cun thladem zong cu hika he a dul ko tiah kan ti i ni tlawmpal a kal tikah a lin ṭhan bantuk menmen kan si tiah a ti caah cu kan nunnak cu fiang loin a nungmi kan si. Zei can dah a si lai ti kha a thei bak lomi cu ahcun a nungmi kan si. Cu Bawipa nih a kan pekmi nunnak kha nihin ni caan ah a sunlawi ning kha hngal lo si ti kha chim ka duhmi si. Phungchimtu ah ti ṭhan rihmi cu zeitindah ti ti si ahcun phungchimtu pahra pariat ahcun na nun chung ni caan te kum caan te ah khan i lawm ko ti. Na nun chung ni caan paoh kum ah khan i lawm ko. Zeicah ti si ahcun na nun chung rihmi caah khan i lawm. A ruang cu na thih a si sia cun na thih hnu nikhua cu ti na nun chungmi nikhua nak na sau deuh lai ti kha philh hlah ti. Cucaah cun kum za kan va nun hmanh ah kan nun nunnak in kan nun chung kum nak in kan thih hnu kum kha a sau deuh lai ti kha a fiang bakmi a si caah na nun chungmi ni ca khan i lawm ko ti Bawipa min thang na si ko seh. Cucaah cun tuchun kan nunnak ni caan te hin tu ni caan te hin ai lawm dingmi kan si. Tu ni caan te kan dam i Bawipa nih nunnak a kan pekmi chungah hin ai lawm dingmi kan si. Kan nun caan hi amah kan khang kho lo i zeitindah kan kal lai ti kha ahohmanh nih kan theih lo caah nihin ni caan kan nunmi caan ah hin Pathian sinah lawmhnak a chim peng dingmi, Pathian sinah ai lawm peng dingmi kan si ko ti kha van chim si. Cucaah cun kan nun hi kanmah ca zongah man a neimi si i a sunglawi tuk i kanmah ca lawng hlah midang ca zongah man a nei i midang ca zong a sunglawi dingmi a si i midang nunnak zong hi kan ca a sunglawi dingmi kha a si. Cu lawng cu si lo, a bik in Pathian caah hin a sunglawimi kan si. Pathian nih a dawtmi a fale zong kan si ti kha philh hlah usih. Siangpahrang pahnihnak ah cun dalkhatnak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun aho kong dah kan hmuh ti cun Ahaziah siangpahrang pa kong kan hmuh. Ahaziah siangpahrang pa cu thlalang awng i a tawinak kan chim lai a tlai i hliam a tuar i ihkhun ah a ril kong. Cu lio ah cun siangpahrang pa nih cun ralkap 50 hruaitu pa kha a ralkap rual he a thlah hna i va kal tuah u law Ekron ah khin Pathian kha Pathian minung kha va hal tuah hna u. Hi ka zawtnak hi dam dingmi maw si lai maw silo ah deh ka thihpi lai a rauh hlan dah ka liam lai ti kha va hal tuah hna u tiah a thlah hna. An va kal minung 50 hi kal i ralkap hruaitu pa cu lampi ah Elijah nih Pathian minung Elijah nih cun a rak kham hna i zei ruangah dah kan ram chungah hin Pathian minung an um lo maw? Ekron ram khua ah cun va kal riangmang i Pathian minung cu va rawn an hau i va hal an hau kir u tiah a ti hna. Cu tikah cun siangpahrang pa cu an va chimh. Siangpahrang pa an va chim i siangpahrang pa nih cun mi a thlah ṭhan hna. Elijah nih cun kha rak ṭum tuah tlang ah a um i Elijah cu rak ṭum siangpahrang pa nih rak ṭum sen ti tiah an va ti. Elijah nih a thawh hna i mi cu zeitindah ti ti si ahcun Pathian minung ka si si ahcun mei al atu te ah van tla sala in kangh hna seh tiah a ti i a kangh hna. Phu khat a kangh hna, phu khat a kangh ṭhan hna. A phu thumnak a thlah ṭhan hna i a phu thumnak pa nih a va chimmi kha van chim ka duhmi si. A phu thumnak pa nih a va kal riangmang i an i chim ning cu tin dah ti ti si ahcun Prophet Elijah sinah cun Bawipa na salpa a nunnak le hi ka sal ralkap rual hna minung 50 nunnak hi na caah a sunglawimi nunnak si ko seh a ti. Na caah a sunglawimi nunnak si ko seh. Kan nunnak hi na caah a sunglawimi nunnak si seh. Khangh menmen ding le thah menmen dingmi nunnak si hlah seh. Sunglawi in kan chiah piak ve ko ti kha a va nawl. Cu tikah cun vancungmi nih Elijah cu an van chawnh i zeitindah a ti ti si. Va kal ko, ṭih hlah. Siangpahrang pa sin va kal kha ṭih hlah, va kal ko. Sinatein na theihmi le na hngalhmi na va chim lai, tiah a ti. Ka hna ralkap minung 50 a hruaitu pa le a ralkap minung 50 vialte nunnak a himnak cu zei ruang dah a si ti si ahcun Elijah sinah an va kal lio ah khan rak ra rak ṭum siangpahrang pa nih ra seh an ti ti kha si sawh in si loin an nunnak man a neihnak kha Elijah kha an va hngalhter i kan nunnak hi na caah a sunglawimi si ko seh ti kha an va hngalhter caah Elijah sinah Pathian vancungmi nih bia an ruahmi cu va kal ko ṭih hlah chim ding tu na va chim lai an va ti i a va kal tikah cun Ahazia siangpahrang pa sinah cun zeitindah ti ti si ahcun na ihkhun na kainak in na ṭum ti lai lo ka khan na thi hrim lai ti kha a va chimmi si. Tuchun caan ah chim ka duhmi cu ralkap bu minung 50 hruaitu nunnak le ralkap minung 50 nunnak kha Elijah caah khan sunglawi ngai ding tein ralkap hotu pa nih a nawl. Nunnak hi kan nunnak hi midang caah sunglawi ve dingmi a si. Midang nunnak zong kha kan caah sunglawi vemi a si ti kha tuchun caan ah chim ka duh a si. Ni caan ah hin muichia le muidawh lo an si ruangah le santlai lo an si ruangah khan zeihmanh lo an si hlei lo i mirum le miṭhawng le bawi an si ruangah khan a sang khunmi khan si lo. A ruang cu phungthluk 22 chungah cun a ti. Mirum le sifak zong kan i dang lo. Zeicahti si ahcun Pathian sermi ciocio kan si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa kut chuak chuak Bawipa kut chuak ciocio kan si. Bawipa sermi ciocio kan si caah kan nun hi ni caan ah man a nei dihmi a si. Paul nih cun a thawh ṭhan i nannih cu a sunglawimi nan si. A ruang cu Khrih thisen in cawkmi nan si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khrih thisen bak in cawkmi kan si kan man hi. Cucaah cun ni caan ah hin kan nun man hi a sunglawi tuk ti hi philh hlah usih law kan nun man hi man tam tuk a si ti hi philh hlah usih. Kan saduhthah a tlam a tlin lo ruangah le kan siman ki kan palen ning a tlamtlin lo ruangah kan lung a rawk kho men. Pathian sinah kan vuivai kho men. Kan thlacamnak hlawhtlin lo ruangah Pathian sinah kan vuivai kho men. Kan awmin lo ruangah khan Pathian sinah kan vuivai kho men. Zei ruangah dah Bawipa nih theih hnga lo tiah kan ti kho men. Thluachuah kan hmu lo kan ti kho men. Midang thluachuah he kan tahchunh khawh men hna. Midang thluachuah he nganpi kan hmuh khawh men hna. Mi kheng chungsa kha nganpi kan hmuh khawh men hna. Sihmanhsehlaw kan sinah Bawipa nih a kan pekmi thluachuah a ngan tuk ve mi, ro ngan taktak ve mi, zeihmanh he tahchunh awk a ṭha lomi kan nunnak hi philh hlah usih ti kha tuchun caan ah chim ka duhmi a si. Nunnak kan hmuhmi hi kan nunmi hi a sunglawi tukmi si. Man tam tuk man a si. Zei thil hmanh hi mit thit awk zong an ṭha lo i tahchun awk zong a ṭha lo. Cucaah cun hika hmun ah Mathai thawngṭha chungah khan a van ti ṭhan rihmi cu Mathai dal ruk cang 20 le cang sarih ah cun lungrethei vansang awlokchong in nan um ruangah khan nan nunnak kha nan sauhter kho deuh hlei maw? Sauhter kho deuh hlei lo ee. Lungrethei in vawlei ah hin kan um i kan awlokchong kan van a san hmanh ah hin kan nunnak ho hmanh nih kan sauhter kho lo i nunnak tawh a kengtu taktak le a tlaitu taktak le kan petu taktak cu Pathian a si. Cucaah cun cu nunnak kan neihmi Bawipa nih a kan pekmi kha zeitluk in dah a man a tam i zeitluk in dah a sunlawi ti kha nihin ni caan ah a thar in ruat tuah hna usih ti kha sawm kan duh hna. Kan ram ah atu ka chim bantukin ka chim bantukin oxygen ruangah minung tampi nunnak a liam cuahmah i thawdawp awk kan neih ti lo caah vawleipi kan buai kan si a vang. Hi lio ah hin oxygen pek kho lo mi vialte hi dam dih hna seh ti kha kan duhmi kan thlacamnak cio. Kamkhat lei in cun ni ni caan ah hin van ruat ṭhan usih ti ka duhmi cu Pathian nih a kan pekmi thaw nunnak hi zeitluk in dah a sunlawi ti kha a man a kan hngalhtertu le man a tam zia midang nunnak zong hi zeitluk in dah man a tam ti kha a kan hngalhtertu si hram ko seh ti kha tuchun caan ah chim ka duhmi a si. Kan nun man hi a tam tuk dakaw. Ka chim tawn fale kong zong ah hin ngakchia birthday an tuah zong ah ka chim tawnmi si. Kan fale hna hi zeitluk dah an sunlawi ti hi tahchun awk ṭha lo i Bible ca chung nih Sam chungah ro an si tiah timi hi ro taktak dakaw an si. Kan kaan kan chim nain ro taktak ah minung tampi nih kan cohlang lo tiah ka chim tawn. A ruang cu ro an sinak taktak cu kan fapa ai dawh lomi te le a tlamtling lo kan timi kan fanu kan fapa hna zei santlai le a haw unau le a tluk hna lo kan timi vialte hna hmanh khi awng ro taktak an sinak cu a man hauh awk an ṭha lo. Kan neihmi thilri vialte, inn le lo vialte le chaw le va kan neihmi vialte hna hi cu cuzat siseh aw, cuzat in siseh tiah kan duh ning tein man kan khiah khawh hna i midang nih kan in cawk chin hna lai ti zongah khan cucu siseh, kan inn lo cu cuzat siseh tiah det zong kan i det khawh i aman zong a ṭum zong kan ṭum kho i a kai zong kan kai kho i kan khiah khawh a man kha. Kan i tlaihmi phone vialte zong hi cuzat a si, cuzat a si ti a duh caan ahcun a van chuah ka a man a kai i a van um deuh i a man a ṭum deuh, thil thar deuh, bawldal thar deuh kha a man tam deuh deuh i minung nih kan chuahmi thilri vialte hi cu a man kan khiah khawh hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi fanu fapa hna zong ro taktak Bible ca nih a ti a hmaan tuk. A man khiah awk hrimhrim an ṭha lo. E nan fanu te me santlai lomi te cu kan in cawk ko hna lai tiah hin zeizat thla nan hauh lai ti awk zongah thin hung dingmi cio kan si. Kan inn le lo vialte zong nih a tluk lomi hna ro taktak an si. Cucu caan ah chim ka duhmi cu kan nunnak hi a sunglawi taktakmi a si i man tam taktak man a si. Cucaah cun cu man tam taktakmi nunnak kan neimi ah hin nihin ni caan ah petu Pathian sinah i lawm ko usih law midang caah man nei in hmang usih law midang zong nih hin midang caah hin nun man hi hmang nei man nei in hmang ve hna usih ti kha chim ka duhmi si. Isaiah chung ka rel bantuk khan Pathian nih cun nannih cu ka caah a sunglawimi nan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian caah kan mi hi a sunglawi dingmi kan si. Hallelujah. Pathian sunparnak ding caah a si dingmi kan si. Ka dawtmi nan si. Kan nun hi nun sawsawh a si lo i Bawipa nih a kan pekmi nunnak, a kan pekmi thaw, a kan pekmi thisen, a kan pekmi hi a sawsawh a si lo. Pathian caah a sunglawimi kan si. Pathian caah ni ni caan ah hin man nei kan si. Kan hawile ca zongah man nei dingmi kan si. Midang nunnak zong hi kan caah man nei ve an si. Man tam tuk a si ti kha minung nunnak pakhat hin man tam tuk a si ti kha tuzing caan ah van chim ka duhmi si. Cucaah cun hika hmun ah kan relmi ah khan zeitindah van ti ṭhan? Mi pakhat nih vawleipi hi co ko seh. Mi pakhat nih vawleipi hi a ningpi in co dih ko seh. Phundang kan chim si ahcun na duhmi paoh kha tling dih ko seh. Na duhmi paoh kha nei dih ko tinak khi si ko. Na herhmi vialte kha tling dih ko seh. Na kut cungah um dih ko seh. Uknak vialte le nini chan ah hin ṭhawnnak vialte zong hi na kut cungah um dih ko seh. Chaw le va vialte, sui ngun chawva vialte hi man sung kan timi vialte hi an chuahmi vialte zong na kut cungah um dih ko seh. Nain a van ti ṭhan. Na nunnak sung nunnak sung ṭung selaw na nunnak kha sung ko law na nunnak kha va dih ko selaw na nunnak kha a liam ko a si si ahcun zeidah a miak lai? A miakmi um lai maw? Um hlah, zeihmanh a miak lai lo. Ni ni caan ah hin chunzan hlan in na ṭuanmi vialte telefa ca innchungkhar ca kan timi vialte kan ruahmi vialte zong hi kan ṭuanmi vialte zong hi ni ni caan ah kan dam sual ah Bawipa nih nunnak kan pek hi kan nunnak kan chap sual ah tiah kan timi si. Sihmanhsehlaw hi vialte hi ni caan ah kan nunnak a dih a si ahcun man nei lo an si. Kan caah cun miaknak pakhat man a um ding si lo. Cu nih cun a langhtermi cu vawlei pumpi co hmanh ah nunnak sungah cun cu nih cun a miak lai ma miak hlah. A nunnak cu zei nih dah a cawk ṭhan khawh ti lai? A caw ṭhan kho ti lai maw? Zeihmanh nih a caw ṭhan kho. Kan nunnak hi zei he hmanh thlen awk a ṭha lo i tahchunh awk zong a ṭhami a si lo i a cawk in cawk ṭhan khawh zong a si lomi a si. Tuchun tan ah chim si. Cucaah cu Pathian nih a kan pekmi nunnak thaw ah a chiahmi le thisen ah chiahmi nunnak a kan pekmi hi zeitluk dah man tam a si. Thilri vawleicung thilri vialte hi tahchunh awk a ṭha lomi nunnak a si. Zeican kan hman lai zong theih khawh lomi nunnak a si. Hi lio caan ah hin Pathian caah hmang hna usih law kan nun rihmi ca hin i lawm ko hna usih ti ka sawm ka duh hna. Bawipa nih ni ni tiang nunnak kan pekmi caah ai lawm dingmi kan si. Kan nunnak hi man tam tuk a si kha nihin ni caan ah a thar in fiang ko hna usih ti kha sawm kan duh hna. Zei he hmanh zong thlen awk a ṭhami si lo hi. Cucaah cun vawlei ah kan saduhthah a tlam tlin lo ruangah Pathian sinah kan vuivai sual maw? Pathian sin thluachuah kan hmu lo kan ti sual maw? Ni caan ah nunnak Bawipa nih a kan pekmi hi a ngan tukmi thluachuah a si i man tam tuk a si hi. Zei he hmanh tahchunh awk a ṭha lomi a si hi. Ti kha ni ni caan ah van chim si. Minung tampi nunnak nihin ni caan ah mu ruah ahcun chuahka in nunnak a liammi tampi an um i vol ni ceu dawh hmanh hmu lo in nunnak a liammi tampi an um i ai duh siling tein duh a nun siling te zong in nunnak a liammi tampi an um. Sihmanhsehlaw atu kum can na si can le ka kum can ka si can hi Bawipa nih damnak le nunnak a kan pekmi hi ruah tikah hin a sunglawi tu zei thil hmanh kan neih lo hmanh ah ni ni caan ah Bawipa nih ei awk a kan cawm i eidin a kan pek i kan nun ko a si si ahcun mi dang bantukin le lo ṭha kan neih lo hmanh ah hin Pathian sinah cun ai lawm peng dingmi kan si i Pathian caah kan nunnak hi a hmang peng ding kan si ko rih i Pathian caah hin ni ni caan ah kan nunnak hi a sunglawi tuk ti kha nihin ni caan ah hin philh hna hlah usih. Khrih caah a sunglawi tukmi kan si. Khrih thisen in cawkmi nunnak a neimi kan si hi Bawipa nih hlanhchom men mi te kan si i pangpar he thladem he bantuk tahchunmi kan si. Zeican kan hman lai tiah amah kan khang kho lo. Cu chungah cun nincan nunnak a sunglawi tukmi nunnak kan neihmi cungah hin Pathian sinah i lawm zungzal ko u si. Bawipa caah ni caan ah hmang ko hna u si. Midang caah ṭhahnemmi si u si. Midang zong nih midang ca chin ah hin nunnak hi ṭhahnemmi ah hman tim ko hna u si ti kha sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun nini caan ah hin kan nunnak hi man zeitluk in dah a neih i man tuak ahcun Matthai thawngṭha nih a tahchunhmi ahcun vawleipi dih a tahchunh i cucu co hmanh ah hin nunnak sung ahcun santlai lo a chiah i nunnak kha biapi bik ah a chiah bantukin na nunnak ka nunnak hi biapi taktakmi a si. Man tam tuk a si i midang nunnak zong hi man tam tuk a si ve ti hi nihin ni caan ah kan philh lo dingmi a si. Kan hawikom le vialte kan minung hawi vialte nunnak zong hi man tam tuk a si. Nunnak tam tuk ni caan ah man tam tuk ni caan ah hin a si ve. Bawipa nih thisen hi a theih ko i thisen a kan pek i thaw hi a kan pekmi a si ti kha chim ka duhmi a si. Ahab siangpahrang pa nih Naboth a thah lio ah khan zeitindah a si ti si ahcun Naboth thisen nih a ka auh tiah Pathian nih a timi a si. Naboth thisen nih a ka auh, thisen nih hin Pathian thinlung a tongh ko ti kha chim ka duhmi si. Naboth thisen uico nih a liah bantukin nangmah zong liah na si ve te lai na thisen tiah a rak ti. Ni nih cun thisen man hi tam tuk a si. Minung Bawipa nih a kan pekmi thisen hi nunnak a si, thaw hi nunnak a si. Bawipa pekmi kan si, zeican kan hman lai kan thei lo. Caan tawite zong hmang khomi kan si, caan saupi zong Bawipa nih kan hlanh cu amah nawl a si. Sinain minung kan rian cu nunnak kha zeitluk dah man tam a si ti kha nihin ni caan ah hin a thar hngal ṭhan hna usih law kan nun rihmi ca te hin i lawm ko hna usih. Kan nun rihmi ca te Pathian sin lawmhnak bia chim ko rih hna usih. Kan nun hi zeitluk dah man a tam a si. Vawlei ah kan duhmi vialte, kan saduhthah vialte hi a tlin lo hmanh ah nunnak pakhat kan neihmi hi a za ko dakaw. Bawipa pekmi a man tam tuk a si ti kha tuchun caan ah chim ka duhmi si. Cun nunnak sung kan neihmi hi Pathian sinah kan hmuhmi a si. Bawipa thawng lawnglawng a si. Oxygen Bawipa nih man lo in a kan pek, a lawm peng dingmi kan si. Thaw a kan hlanh, Bawipa nih a kan hlanhmi kan si, kanmah ta a si lo. Bawipa ta a si, a duh caan tik paoh ah a lak dingmi a si. Sihmanhsehlaw ni ca a kan hlanh chung caah hin ai lawm ding kan si. Cu hlanhmi nunnak cu kan duh paoh in kan hman awk a si lo i hlanhmi kan si caah mi thil a hlanmi kan si caah Bawipa nih kan nunnak a kan hlanhmi si caah cucu kanmah duh in hman awk a si lo i Bawipa duhning tein a hmang dingmi kan si. A neitu pa kan hlanmi pa a kan hlantu pa duhning in a hmang i a kal dingmi kan si ko ti kha tuchun caan ah Pathian bia sawm kan duhmi hna a si. Nunnak man sung a sin zia le zeitluk in dah man a neih ti kha a kan hngalhtertu ah cang hram ko seh. Bawipa nih Pathian kan dihlak caah ṭhabik thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi kan ei.